Habis siap makan kita langsung berangkat mancing bro. Makan dulu biar perut tidak kosong dan nggak masuk angin. Oke, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kita mancing lagi sekarang. Ini kita mancing target ikan nila ya. Dan kita sekarang menggunakan umpan lumut sawah. Oke lah teman-teman, kita lanjut mancing dulu ya. Lanjut lagi. Strike, mantap mas bro, mantap mas bro. Strike lumayan besar. Wah, alhamdulillah. Oke, lanjut. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ukurannya lebih kecil dari yang tadi, nggak apa-apa lah. 3 jari, 3 jarian. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Tuh, kena otangnya bro, kena perutnya. Aduh, lihat. Ikannya ngumpul semua. Mantap lah ukurannya. Bisa kena perutnya, berarti ikannya ngumpul semua. Alhamdulillah, langsung disambur. Alhamdulillah. Alhamdulillah, layak goreng. Ya, mantap. Lanjut. Makan. Ngono, anu dipangan. Strike. Ngono lah kena. Lumayan. Bisa digoreng, masih ada dagingnya. Oke, mantap. Lanjut. Mudah-mudahan setiap hari saya bisa upload. Mudah-mudahan, insya Allah, amin.
spread auto cul cul hai alhamdulillah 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 ya alhamdulillah. Nyangkut tuh. Mana nih? Trek Mas Bro. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Trek Mas Bro. Mantap. Ukuran 4 jarian. 4 jari lebih lah. Oke, mantap. Kita lanjut. Mungkin sampai di sini aja video saya ya. Dan jangan lupa tonton video selanjutnya. Ini hasil saya hari ini. Panas itu. Main teman-teman. Oke.
cocok lah untuk digoreng. Lanjut di video berikutnya, jangan lupa subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.